Happy, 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 I'm happy. Happy, I'm happy, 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 I'm happy, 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 happy. Oh. Hi friends. It's so nice to see you again. I'm Trymore. What's your name? Nice to see you. I always have so much fun when I'm playing with you, my friends. It makes me happy. What kinds of things make you happy? Here are some of the things that make me happy. Yes, all these things make me very, very happy. Can you say fara? Fara means happy. Can you say suwa? Suwa means sad. Come with me, friends. Let's go see if we can tell when people are happy or sad. Fara, suwa, fara, suwa, fara, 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 suwa, fara, suwa, fara, suwa, fara, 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 suwa. Fara, suwa, fara, suwa, fara, suwa, fara, kusuwa, kufara. Hona murume uyu. Murume uyu ari kufara here kana kuti ari kusuwa? Hongo. Murume uyu ari kufara. Hona mukadzi uyu. Mukadzi uyu ari kufara here kana kuti ari kusuwa? Hongo. Mukadzi uyu ari kusuwa. Hona mukomana uyu. Mukomana uyu ari kufara here kana kuti ari kusuwa? Hongo. Mukomana uyu ari kufara.
Hona mukomana uyu ari kufara here kana kuti ari kusuwa? Hongo, mukomana uyu ari kusuwa. Hona mukadzi uyu ari kufara here kana kuti ari kusuwa? Hongo, mukadzi uyu ari kufara. Hona musikana uyu ari kufara here kana kuti ari kusuwa? Hongo, musikana uyu ari kusuwa. Kufara. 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 So friends, what did we learn today? We learned that fara means happy. We also learned that suwa means sad. We also saw a lot of faces. Some of them were happy. And some of them, were sad. We loved learning about happy and sad with you today. Why don't you look around at the faces that you see today? Can you make happy and sad faces too? Kana ci fare ci si va wombera. Kana ci fare ci si a wombera. Kana ci fare ci si va ci so ci chara tizza ci fare ci si va wombera. Kana ci suo ci si a fignama. Kana ci suo ci si va fignama. Kana ci suo ci si va ci so ci chara tizza. Kana ci suo ci si va fignama. Kana ci faro ci si magna magna. Kana ci faro ci si magna magna. Kana ci faro ci si va tendera imba yose ci faro ci si magna magna. Kana ci faro ci si va wombera. Kana ci faro ci si va wombera. Kana ci faro ci si va ci so ci chara tizza ci faro ci si va wombera. Kanoka suo ci si va fignama. Kanoka suo ci si va fignama. Kanoka suo ci si va ci so ci no ratizza. Kano ci suo ci si va fignama. Kano ci faro ci si va wombera. Kano ci faro ci si va wombera. Kano ci faro ci si va ci so ci no ratizza ci faro ci si va wombera. Woo woo.
Thanks for watching, friends. I'll see you again next time when we will be learning about soil or evil. Don't forget to like this video and subscribe to Sarura Kids channel so you get notified of our latest videos. See you later. Hi friends, I'm Trymore. What's your name? Thanks for coming to play with me today. Today we're going to learn how to say big and small in Shona. Can you say hombe? That's right, hombe. Hombe means big. Can you say Nikki? That's great. Good job, everybody. Nikki. Nikki means small. Come and take a walk with me. Let's find some things that are big and small. Hombe Nikki, hombe Nikki, hombe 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 Nikki, hombe Nikki, hombe Nikki, hombe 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 Nikki, hombe Nikki, hombe Nikki, hombe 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 Nikki, hombe Nikki, hombe Nikki, hombe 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 Nikki. Hona nzo iyo. Nzo iyo ihombe here kana kuti idiki. Hongo. Nzo ihombe. Hona tsindi iyo. Tsindi iyo ihombe here kana kuti idiki. Hongo. Tsindi idiki. Hona gomo iro. Gomo iro ihombe here kana diki. Hongo. Gomo rihombe. Hona muuyu uyo. Muuyu uyo muhombe here kana kuti mudiki. Hongo. Muuyu muhombe. Hona nguma iyo. Nguma ihombe here kana diki. Hongo. Nguma ihombe. Hona mwana mucheche uyo.
Mwana mucheche muhombe here kana kuti mudiki? Hongo, mwana mucheche mudiki.